Палӑксене ҫӗнетӗҫ, парксене хӑтлӑх кӗртӗҫ. Чӑваш Республикинче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалласа чылай пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫ туса ирттернӗ. Канаш районӗнчи Шӑхасан ялӗнче те Ҫӗнтерӳ паркне ҫӗнетрӗҫ, илемлетрӗҫ. Юсав ӗҫӗсем ака уйӑхӗн 1-мӗшӗнче пуҫланнӑ. Ӗҫсене Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне вӗҫлеме кӑшӑллӑ вирус та, ҫанталӑк та чӑрмантарайман. Кунта нумай песок завозить туса, веҫ тӳрлетсе, ҫӗр хурса, брусчатка сарса, йывӑҫсем лартса, кустарниксем скамейкӑсене вырнаҫтартӑмӑр. Ҫак палӑкӗсене сӑрласа хитрелетрӗмӗр. Районти Ҫӗнтерӳ паркӗ Шӑхасанта вырнаҫни ахаль мар. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан пӗрремӗш кунсенчех кунта стрелоксен 140-мӗш дивизине йӗркеленӗ. Салтаксенчен чылайӑшӗ Шӑхасан ял тӑрӑхӗн ҫыннисем пулнӑ. Харьков хули ҫывӑхӗнче вӗсем ҫапӑҫӑва кӗнӗ. Шӑхасантан пирӗн ҫак икӗ ял ӗнтӗ ял тӑрӑхне кӗреҫҫӗ. 350 ҫын вӑрҫа тухса кайнӑ. Ҫурри килеймен выртса юлнӑ. Ҫавӑн пекех пирӗн ун чухне Шӑхасан районӗ пулнӑ. Отечественнӑй вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пирӗн ҫар комиссарӗ Шӑхасанта располагаци тунӑ. Ҫавӑн пекех пирӗн Шӑхасанта 30 69, 3069 пулать ӗнтӗ. Эвакогоспиталь вырнаҫнӑ шкул ҫуртӗнче. Госпитальте вилнисем пирӗн Шӑхасанта пытарнӑ Шӑхасан масар ҫинче. Ҫӗнтерӳ 30 ҫул ҫитнине халалласа масар ҫинче палӑк уҫнӑ, карта тытнӑ. Вырӑнти шкул ачисем палӑка та, унӑн таврашне те тирпейлесех тӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ парк илемлӗ те мӑнаҫлӑ пулнине кунта пурӑнакан кашни ҫын палӑртать. Ку парк пирӗн районти ҫынсемшӗн, Шӑхасан салинчи ҫынсемшӗн питӗ пысӑк пулӑмлӑ парк. Мӗншӗн тесен пирӗн районтан пӗтӗмпеле 12 971 ҫын ҫак вӑрҫа хутшӑннӑ. Вӗсенчен ҫурри таврӑнайман. Ҫак стена патне пырсан кашнин чунӗ, паллах, хумханать. Хумханмалли, паллах, пур. Кунта вӑрҫа хутшӑннӑ кашни ҫыннӑн хушаматне, ятне, ашшӗ ятне, вӗсем пурӑннӑ ҫулсене ҫырнӑ. Вӑл кӑна та мар, чылай ветеранӑн сӑн ӳкерчӗкне те курма пулать. Тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн пуҫ хунисене асра тытни кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Рифат Фаткуллин, Юрий Марков.